Pasian kammal pulak theih nadinga hun manpha hong pia kik i biak Topa Pasian minthanna pahtawina tang ta hen. Tun taka i kikup ding thulu dingin ka deih in ah, vangam ticket ahih kei leh vangam I-card na nei ta hiam cih thu hi ding hi. Tua ahih manin Efesa lian 1 neu 13na ah, note in zong note hong gupna thu tawh kipawl lungdamna thu ahi thuman thutak ngai-in Khrist na up khit uh ciangin thuciamna tawh kipawl Kha Siangtho a ciaptehna na ngah zo uh hi ci hi. Hih lai-ah lungdamna thu, Gospel of Salvation na ci in ah, tua pen Jesu Khrist in a hinna pia in ah Calvary Cross a mawh nei mite hong tatkhiatna, hong gupkhiatna thu na hi hi. Tua lungdamna thu, kana lungdamna thu dang, lungdamna thu dang om lo hi. Tua hi in ah tua Jesu Khrist pen nang na ngah ding na san ciang, na up ciang in ah nuntak tawntungna ngah ding ci hi. Kha Siangtho tang ding ci hi. Ahih leh hih lai a up, upna i cih pen pisteuo na ci in ah, Jesu Khrist pen Pasian Tapa le a mangthang mite a gum ding pa hi ci, up ding hi ci. Tua ban nihna ah ama tungah kibup a pa, amah tawh pumkhat suak in ama deihna banga nungta dia khentatna hi ci. Jesu ka um khin ve cih ziau lo in ah, ama nungzui, amah Topa a sanga ama nungzui a kipiak ding cihna hi. Second Corinthians 1 neu 22na, tua Kha Siangtho pen tua banga um mite sungah a lungtang a lut in ah, tua banga lungtang tua Kha Siangtho om tak ciangin ah lungnop suahtakna, Second Corinthians 3 a neu 17 ah hong ngah hi. Nang tua Kha Siangtho vangam na ding na nei ta hiam?